Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wasallim tasliman katsiran katsira adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghits aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. La ilaha illa ants walhamdulillahil alamin. Alhamdulillahil alamin. Para jemaah yang sedang beriktikaf di Masjid Pulai, mudah-mudahan ibadat salat maghrib yang sudah dilakukan dinilai Allah dengan baik ya, dan nilai i'tikaf juga satu sunnah Rasulullah SAW, duduk antara maghrib dan isya di rumah Allah, sama ada untuk bersolat, berzikir ataupun bermuhasabah diri. Kita bermuhasabah diri dengan merujuk khutbah Jumat hari ini ya, tajuknya sentiasa bermuhasabah, terutama pada awal tahun dan ujung tahun sebenarnya ya. Muhasabah itu salah satu tugas mukmin lah. Muhasabah itu artinya melihat kelemahan diri untuk meningkatkan ibadat. Ibarat orang sekolah, kita ini ibarat orang sekolah, anak sekolah. Kalau boleh kita nak naik derajat, jangan tak pernah naik derajat. Bayangkan ya, kalau dari kita belajar sholat, sholatnya tidak meningkat, macam mana tuh? Artinya dia tidak naik derajat lah. Mungkin levelnya tadi K masih. Yang mula-mula sekali yang patut muhasabah itu sholat. Karena sholat termasuk pertanyaan asas yang akan ditanya nanti di sana. Kalau kita mau bermuhasabah, boleh starting dengan sholatnya, dengan bacaannya, dengan makna, penghayatan dan lain. Subhanallah. Jadi tak usah banyak-banyak ya tentang solat, tentang tilawatul Quran. Solat itu termasuk solat sunnah, termasuk solat fardu, termasuk solat berjamaah. Kita mesti muhasabah. Kita mesti muhasabah. Itu sebenarnya tujuan bacaan salat. Nak bermuhasabah salat karena menyemak bacaan salat. Kalau bacaan salat dalam sunnah ya, bacaan salat ikut hadis-hadis sahih yang diamalkan oleh Rasulullah SAW. Sepanjang salat baginda itu beristighfar. Starting daripada doa iftitah berisi istighfar. Rukuk berisi istighfar, sujud berisi istighfar, duduk antara dua sujud andanya beristighfar ya, tahiyat akhir beristighfar. Itulah. Jadi di antara nas yang disebut dalam khutbah Jumat tadi, di antara nas yang merangsang kita untuk beristighfar, hadis Imam Tirmizi katanya, al-qais man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut wal ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah. Dalam hadis ini yang diangkat dalam khutbah Jumat tadi, manusia itu ada dua golongan. Satu al-qayyis, orang yang bijak, orang yang pintar. Dalam bahasa Arabnya katanya al-aqil, orang yang berakal. Al-mutawassir fil umur, yang melihat
segala-galanya dengan pandangan bernas. Orang yang berpikir secara bernas itu dikatakan al-kayyis. Apa itu al-kayyis dalam hadis? Mandana nafsah. Orang yang selalu muhasabah diri. Itu maka dibuat tajuk khutbah Jumat sentiasa bermuhasabah. Salat kita kena nilai. Orang-orang saleh dulu biasanya mereka bermuhasabah paling kurang petang hari dan pagi hari. Itu maka ada dalam Quran istighfar waktu sahur. Istighfar itu amalan orang yang bermuhasabah. Kalau kita semak contohnya Sayyidul Istighfar. Kalau kita pelajari itu amalan orang yang bermuhasabah. Orang yang bermuhasabah akan rajin beristighfar. Ini akan dikatakan dalam hadis al-kayyis mandana nafsah. Orang yang bijak, yang berakal selalu mencari kelemahan dirinya untuk membaiki dirinya. Macam mana dia nak mencari kelemahan dirinya? Sama ada dia berunding dengan orang alim yang dikatakan mursyid. Ulama mengatakan sepatutnya orang alim, orang beriman ini ada mursyid, ada pembimbing rohani. Kita perlu kepada mursyid, pembimbing, macam anak-anak di sekolah, di universiti, ada penyelia, ada mentor. Kita juga perlu pembimbing kalau ingin muhasabah betul-betul. Patutnya orang beriman yang ingin bermuhasabah jumpa mentor, mursyid, seperti orang jumpa dokter di hospital. Apa masalahnya? Cerita sama dokter berkenaan dengan kesehatan jasmani. Begitu juga dengan amalan dan kesehatan rohani. Mencari mentor ataupun mencari teman yang saleh yang bila kita duduk dengannya kita boleh dibimbingnya ke arah yang lebih baik. Seperti dikatakan tadi ya, hidup ini ibarat orang sekolah. Kalau tidak naik darjat 2021 biasa saja, 2022 biasa saja, tidak ada berubah. Atau macam orang kerja dengan kerajaan, start dia kerja dengan kerajaan tidak naik skill, tidak naik pangkat, gajinya menahan saja. Kan tidak mungkin. Jadi beribadah juga begitu. Itu gunanya muhasabah, membaiki keadaan diri kita. Kalau boleh naiklah derajat, naiklah tingkatan, naiklah level. Muhasabah untuk membaiki status. Subhanallah. Dalam hadis ini al-kayyis mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut, katanya. Orang yang bijak bestari, yang pintar, orang yang selalu mencari kelemahan dirinya untuk ke arah yang lebih baik. Wa amila lima ba'dal maut, bergiat beramal untuk kehidupan alam barzakh. Kita ini sekarang di alam fana, di atas dunia ini alam fana. Mungkin tiap minggu kita mendengar sahabat meninggal, minggu lepas ada, mungkin minggu ini tak giliran siapa. Bila sudah meninggal, orang itu beralih ke alam barzakh, sementara di sana, di liang lahat. Nanti ada lagi yaumul jaza, hari pembalasan. Itu karena difikirkan. Orang yang akil, yang kayis, dia berpikir macam mana saya nak senang di alam kubur. Ini cerita yang di kertas ini, cerita orang kuburnya menjadi taman surga. Kita tak usah baca semuanya. Jemaah nanti boleh baca. Kuburnya jadi taman surga. Orang pergi kubur, balik rumah semua wangi. Orang pergi ziarah 2 hari, 3 hari, seminggu lepas itu balik rumah wangi. Kuburnya wangi, orang yang berada di sekitar pekuburan semua wangi. Tengoklah amalannya nanti. Terutama
cinta masjid, cinta Al-Quran, cinta azan, cinta majelis ilmu, dan mendidik masyarakat untuk mencintai Allah. Kita macam mana? Apa sumbangan terhadap diri, terhadap keluarga, terhadap masyarakat? Subhanallah. Orang ini katanya setiap 10 hari sekali khatam. Setiap 10 hari khatam. Artinya 3 juz sehari, Pak. Itulah al-kayyis mandana nafsah. Kita dengan Quran macam mana? Macam mana dengan Quran? Dah cakap tadi ya, kita kena nilai solat, nilai dengan komitmen dengan Quran macam mana. Kalau Quran tidak diambil berat, berarti orang itu berat masalahnya. Berat masalahnya. Kalau Quran tidak diambil berat, orang itu berat masalahnya. Sama dengan solat tidak diambil berat juga. Solat di sini, kalau solat cara Rasulullah bukan solat fardu saja, solat berjamaah. Mana pernah Rasulullah dan sahabat tinggal solat berjamaah? Jadi bukan solat saja. Saya sudah solat, tidak boleh setakat solat saja, solat berjamaah. Walaupun dalam mazhab Imam Syafi'i solat berjamaah itu katalah sunan muakkad atau fardu kifayah contohnya. Tapi kalau kita lihat fatwa Imam Syafi'i, tengok fatwa Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mengatakan tidak membenarkan orang itu tidak solat berjamaah kecuali kalau uzur saja. Simaklah dengan baik. Boleh dilihat dalam tafsir Al-Imam Qurtubi, pendapat Imam Syafi'i tentang solat berjamaah. Kalau kita ingin lihat pendapat Imam Syafi'i, kalau kita tak melihat yang lain, kalau kita melihat yang lain, banyak lagi pendapat yang mengatakan fardu ain. Baik. Subhanallah. Kita masih dengan hadis ni ya. Orang yang bijak yang selalu mencari kelemahan dirinya. Macam mana nak tahu kelemahan dirinya? Duduk dengan mursyid, cerita. Ibarat penyakit, apa penyakit diri? Macam zaman dulu orang duduk dengan Imam Hasan Basri rahimahullah. Terus terang dengan Imam Hasan Basri. Wahai Imam, katanya, saya tak boleh solat tahajud. Bagi saya penyelesaiannya. Dan kenapa saya tak boleh sembahyang tahajud? Orang dulu terus terang. Jumpa ulama, apa masalahnya? Cakap terus. Subhanallah. Wahai Imam, saya tak boleh sembahyang tahajud. Di mana silapnya? Dijawab oleh Imam dengan 2-3 patah perkataan saja. Qayyadatkum khatayakum. Kamu ini dibelenggu dosa. Yang tak salat tahajud itu dibelenggu dosa, kata Imam Hasan Basri. Subhanallah. Subhanallah. Pernah Rasulullah SAW, hadis itu selalu kita dengar barangkali lepas sembahyang subuh ya. Lepas sembahyang subuh berjamaah di masjid, baginda menanya sahabat-sahabat yang dikhawatiri tak datang solat, Pak. Baginda menanya sahabat-sahabat yang dikhawatiri tak datang solat. Lalu ditanya, asyahidun fulan? Si fulan ada solat tadi? Kata jemaah tidak ada. Tanya lagi, asyahidun fulan? Si fulan ada? Kata jemaah tak ada. Kata Rasulullah apa? Solat yang paling berat dilakukan oleh orang munafik. Terus disebut oleh Rasulullah sembahyang subuh berjamaah dan sembahyang isya. Nak tahu benda ini boleh tengok di Google, contohnya 50 tanda munafik. Ada di sana. Antara lain malah solat berjamaah. Jadi kalau muhasabah solat bukan setakat solat
fardu saja. Karena tengok sholat berjamaahnya juga. Karena tengok sholat tahajudnya juga. Karena perintah sholat dalam Quran itu bukan sholat fardu saja. Kalau rukun Islam ya semua yang fardu saja. Kalau sholat semuanya fardu dan sunat. Ayat sholat mula-mula dalam Al-Quran dalam awal Baqarah sesudah Alif Lam Mim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ayat 1 tuh. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ayat 2. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah. Ayat 3. Wa yuqimunas shalah. Kalau kita lihat kepada tafsirnya, sembahyang fardu berjamaah, sembahyang sunat. Bukan hanya sembahyang 5 waktu saja. Kalau dalam minda orang itu sembahyang 5 waktu saja, belum lagi menepati kehendak ayat. Belum lagi menepati kehendak ulama tafsir yang mentafsirkan ayat kalamullah, mereka lebih tahu. Mereka mentafsirkan ayat ikut amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lanjutan hadisnya baru sebagian pertama tadi dia tentang sifat al-qayyis, orang yang bijak berakal. Berikutnya wal ajiz man atba'a nafsahu hawa wa tamanna 'ala Allah. Ini boleh dilihat teks khutbah nanti ya. Di depan nambah ini ada teksnya. Wal ajiz ini kategori manusia yang kedua. Kategori yang pertama al-qayyis namanya, orang bijak yang berfikir. Wal ajiz kalau dalam khutbah ini diterjemahkan orang yang lemah. Kalau Anda lihat dalam syarah hadisnya kata al-ajiz itu orang yang cuai. Kalau dalam terjemahan teks khutbah Jumat orang yang lemah. Orang yang lemah, insan yang lemah. Macam mana? Orang yang hidupnya memperturutkan hawa nafsu, kemudian angan-angannya tinggi. Dia nak masuk jannah. Tapi sifat-sifat ahlu jannah tidak dia buatnya. Itu dikatakan ajiz. Kalau dalam syarah hadisnya di sini yang si cuai. Jadi manusia ada dua. Ada al-aqil yang berakal waras, ada yang insan yang cuai, lengah dan lalai. Yang dalam khutbah dikatakan si lemah. Memangnya kalau kita lihat di kamus, terjemahan literal al-ajiz itu lemah. Orang yang lemah memperturutkan hawa nafsu. Samsung. Tidak lekang dengan Samsung. Tidak ada hidup tanpa Samsung. Ataupun saudara-saudara Samsung. Adakah Quran? Tidak perlu. Itu dalam hadis al-ajiz. Si lemah. Orang itu lemah. Diperkuda nafsu. Dikalahkan nafsunya. Man atba'a nafsahu hawa. Orang itu diperkuda hawa nafsu. Semuanya nafsu. Mungkin ke masjid juga, tapi balik rumah nanti adakah Quran? Adakah mikirkan tahajud? Kalau al-qayyis tadi, yang pertama tadi qayyis, dia mikirkan macam mana tahajudku, macam mana tilawahku. Nah, hadis satu ini saja ya cukup untuk renungan kita malam ini. Bahwa manusia itu ada dua golongan, ada al-qayyis yang bijak bistari, yang berakal, yang waras, cerdas, selalu mencari kelemahan diri, ingin meningkat. Kalau boleh tahun 2022 dia ingin maju. Kalau boleh tahajudnya ingin lebih hebat daripada yang biasa. Subhanallah. Kalau tidak, kalau dia tidak berusaha untuk meningkatkan ibadatnya, meningkatkan ilmunya, dia belum tergolong kepada al-qayyis. Sementara dalam hadis ini lawan kepada al-qayyis, al-ajiz.
orang yang tidak ada power. Macam mana? Hidup dengan nafsu. Hidup dengan nafsu. Kalau kita lihat dalam Quran ya, kita sokong dengan ayat dalam suratul Nazi'at contohnya tentang nafsu ini. Surah An-Nazi'at, wan nazi'ati gharqa. Boleh kita lihat ayat 40-41 halaman 584 surah An-Nazi'at. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta. An-Nazi'at ini apa? Cerita orang yang dicabut ruhnya. Wan nazi'ati gharqa, demi malaikat mencabut orang yang bisa dengan lemah lembut. Wan nazi'ati gharqa, orang malaikat mencabut orang yang jahat dengan kasar. Wan nasyitati nashta, malaikat yang mencabut orang yang bisa dengan lemah lembut. Nah, dalam surah ini disebut dalam ayat 40-41, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang yang takut terhadap makam kebesaran Allah, takut kepada Allah artinya, lalu dia mengendalikan nafsunya. Macam mana nak mengendalikan nafsu? Patut tidur, jangan tak tidur. Patut bangun, jangan tidur. Patut tidur jam 9:30, patut tidur jam 10, tidurlah, jangan tak tidur. Patut bangun pukul 3:30, pukul 4, jangan tidur, bangunlah. Patut tidur, jangan tak tidur. Patut bangun, jangan tidur. Wa nahan nafsa 'anil hawa, dia mengekang nafsunya. Fa innal jannata hiyal ma'wa, itulah yang akan masuk jannah. Nafsu itu dikawal. Kalau dalam hadis tadi diperturutkan nafsu. Patut tidur, dia tak tidur lagi. 11 tak tidur, 12 tak tidur, mungkin jam 1 pun tak tidur. Itu ajis namanya, insan yang lemah. Kalah dibuat musuh di dalam dirinya. Musuh dalam diri itu nafsu. Musuh luaran setan. Bila dalamnya lemah, setan akan berleluasa. Orang itu jadi mangsa nafsu, mangsa setan. Allah tak tolong, malaikat tak support. Orang yang melawan nafsunya, Allah akan tolong, malaikat akan support. Ada dua pilihannya. Al-Qayyis tadi disupport oleh Allah, ditolong oleh malaikat. Al-Ajiz ini Allah berlepas tangan, diserahkan kepada musuh setan al-lain. Itulah yang maka jadi lemah dalam ketaatan. Jadi sangat perlu dilihat apa tadi ya, khutbah Jumat. Kita baru ambil satu hadis saja, belum lagi kita ambil ayat dalam surah Al-Hasyr yang terdapat dalam penghujung khutbah. Itu mungkin perlu kepada satu pertemuan. Yang jelasnya apa? Dalam hadis ini manusia terbagi dua. Al-Qayyis, yang bijak bistari, yang memikirkan macam mana supaya dirinya selamat. Dia berpikir, oh saya banyak kelemahan, selama ini terlalu lama dengan media genggaman, ini tahun 2022 saya mesti kurangi, mesti dikurangi. Seimbang pun tak boleh, kalah dibuatnya nanti yang baik itu. Mesti dikurangi, kurangkan 50% kah, 70% kah. Yang jelasnya zaman sekarang zaman orang yang tak takut buang masa, tak takut membunuh usia. Walaupun pintu kubur sudah dekat, Quran tak pegang lagi. Itu bukan qayyis, bukan orang yang bijak. Orang yang bijak tahu dia pintu kubur sudah dekat, apalagi masjid ini dekat dengan kubur ya, tanah pekuburan. Orang yang al-qayyis, yang bijak bestari, dia berpikir, ya Allah, sia-sianya aku selama ini. Apatutnya orang itu banyak beristighfar ya. Orang yang berpikir banyak beristighfar. Di belakang ini ada satu istighfar yang selalu sudah disebut, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Di kertas di bagian belakang ini ya, ada doa di sini. Ada juga doa Nabi Yusuf yang diambil pada surah Yusuf agar kita itu dijaga Allah.
Rabbi fatiras samawati wal ard anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani muslima wal hikni bis salihin. Macam mana nak matinya husnul khatimah? Ini doanya. Doa dari Quran, doa amalan Nabi Yusuf alaihissalam. Boleh kita baca istighfar yang di atas itu 3 kali ya. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Yang di bawah juga kita baca 3 kali. Rabbi fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Rabbi fatiras samawati wal ard أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين رب فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Ya Allah, Engkaulah pencipta langit dan bumi, Anta waliyyi, Engkaulah pelindungku. Kalau ingin dilindungi Allah, karena pegang Quran. Kalau pegang benda lain, Quran tak pegang, Allah tidak akan melindungi. Ingin dilindungi Allah, dekatkan hati dengan kitabullah. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, Engkaulah juga pelindungku dunia akhirat. Tawaffani musliman, ingin husnul khatimah, mati sebagai muslim yang betul-betul muslim. Walhiqni bis salihin, maunya setelah kita meninggal dunia kita bergabung dengan community ruh-ruh orang yang saleh. Bukan hanya husnul khatimah saja. Setelah husnul khatimah kita ingin bergabung dengan ruh-ruh aulia Allah, dengan ruh ulama as-salihin. Itu tujuan doa ini ya. Jadi pertama mengakui kewujudan Allah, Allah pencipta langit dan bumi. Kemudian kita berikrar bahwa Allah itulah pelindung kita. Anta waliyyi, Engkaulah pelindungku ya Allah. Mukmin mesti merasa dirinya dilindungi Allah. Mukmin mesti merasa dirinya dijaga Allah. Bangunnya, tidurnya, sholatnya dijaga Allah. Kalau tidak dijaga Allah berarti tidak betul imannya. Kalau mukmin tidak merasa dijaga oleh Allah, berarti tidak betul dia. Kita mesti merasa diri dikontrol Allah 24 jam. Time tidurnya, time bangunnya, time ibadahnya, semuanya dijaga Allah. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Allah itu pelindung kita ini. Kalau Allah tak jaga dia, berarti Allah berlepas tangan. Berarti orang itu hidupnya dalam bahaya. Maka perlu kita pelajari doa ini, kita bacalah terutama di waktu-waktu mustajab ya. Doa Nabi Yusuf terdapat dalam surah Yusuf ayat 101. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Tentang kisah yang tertera di sini boleh dibaca sendiri nanti insyaallah. Sangat unik sekali ceritanya. Orang yang datang ke kubur waktu dia meninggal, semua balik dari kubur wangi. Semua wangi. Kemudian pergi lagi ziarah besoknya lusanya, balik dari kubur semuanya wangi. Ini ceritanya, cerita jemaah yang pernah bertugas di Masjid Saleh sebagai muadzin, keluarganya sendiri yang meninggal, dia yang bercerita. Nah, peristiwa ini terjadi tahun 2020, belum lama lagi ya, kira-kira Januari. Mudah-mudahan bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Inni uhibbukum fillah, jazakumullah khairan, barakallahu li wa lakum, wa astaudiukumullah. Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa atina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'sir alaina, wa adina wa rada'na ya karim. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultana wa iyana wal muslimin wan nas ajma'in. Allahumma hafazna min kulli su'. Allahumma hafazna min kulli makruh. Fallahu khairun hafidha wa arhamur rahimin. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Waktub lana kullal khair wa hayyi' lana kullal khair
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير وبالإجابة جدير أنت اللطيف الخبير أنت اللطيف الخبير يا لطيف يا خبير ألطف بنا فيما جرت به المقادير ألطف بنا فيما جرت به المقادير ألطف بنا فيما جرت به المقادير ويسر لنا كل عسير فإن تيسير عسير عليك يسير يا مجيب السائلين ويا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.